Esa historia te enseña que perdonar es la venganza más fuerte. Bienvenidos a este espacio de reflexión, donde las historias nos ayudan a navegar las profundas aguas del alma. Que la paz de Dios te acompañe durante esta escucha. Te invitamos a abrir tu corazón a este relato y, si al final sientes que ha tocado una fibra en tu interior, compártelo. Porque cada vez que compartimos una luz de esperanza, estamos ayudando a iluminar el camino de alguien más, un acto que sin duda es bendecido. Dicen que el mar guarda secretos que ni el cielo se atreve a oír. En una aldea abrasada por la niebla y la sal, vivía Tomás, un viejo pescador cuyos ojos reflejaban la inmensidad y la tristeza del océano. Su vida estaba anclada a dos cosas, la pérdida de lo que más amaba y un rencor que, como la marea, subía cada noche para ahogar su espíritu. El mar, que le había dado el sustento durante más de 40 años, también le había arrebatado a su único hijo. Desde ese día, Tomás solo soñaba con la venganza. Pero cuando el destino, en su infinita y a veces incomprensible sabiduría, puso frente a él al hombre que compartía la culpa de su dolor, tuvo que decidir entre alimentar el odio que lo consumía o elegir el camino más difícil, la redención. Tomás conocía el mar mejor que nadie. Llevaba décadas despertando con su canción, el golpe del agua contra las rocas, el viento trayendo el aroma a sal y a madera vieja. Era el pescador más anciano de la aldea, un hombre al que el mar le había dado todo, pero también se lo había quitado todo. Vivía en una cabaña humilde, aferrada a un acantilado, como un recuerdo perpetuo de la fragilidad humana frente a la naturaleza. Su esposa había partido años atrás, en una noche en que el mar rugía con la misma furia que ahora habitaba en su corazón. Desde entonces, su hijo Mateo se había convertido en su único ancla a la vida. El muchacho es todo lo que el mar me dejó, solía decir con una mezcla de ternura y resignación. Cada amanecer, la misma rutina los unía. Salían juntos al puerto. Tomás, con sus manos expertas y agrietadas, revisaba las redes, mientras el joven Mateo, lleno de vida, cargaba los baldes y silbaba melodías que parecían desafiar la melancolía del paisaje. Esa sencilla rutina era su forma de agradecer a Dios y al mar por un día más de vida. En la aldea eran parte del paisaje, tan familiares como el faro o las gaviotas que danzaban en el cielo. Pero Tomás no confiaba en el mar. A veces se muestra amable solo para que bajemos la guardia, le advertía a Mateo. Si lo escuchas con atención, hijo, sentirás cuando respira distinto. Y cuando eso pase, debes respetarlo, debes tenerle temor. El joven sonreía, pensando que eran las viejas supersticiones de un hombre marcado por el tiempo. Aquel amanecer, sin embargo, el mar estaba demasiado quieto. Un silencio pesado flotaba en el aire. El cielo despejado y las olas suaves no traían paz, sino una extraña inquietud. Tomás lo observó desde el muelle y sintió esa premonición que solo los hombres de mar entienden, la calma que no se celebra, se teme. Regresó a casa con ese mal presagio pegado al pecho. Mientras preparaba el almuerzo, Mateo hablaba con entusiasmo de barcos más grandes, de horizontes lejanos. Tomás lo escuchaba en silencio, sabiendo que la juventud siempre anhela ir más allá, sin comprender el precio del regreso. Cuando el muchacho terminó, el viejo solo dijo, «Hijo, el mar da, pero también cobra. Nunca lo olvides». Mateo rió. «Tú ves peligro donde solo hay agua, padre». Tomás sonrió con cansancio. No quiso discutir. Solo lo miró y pensó en su esposa. «Si estuvieras aquí», murmuró para sí, «tú le enseñarías a tenerle un sano miedo al mar». Esa noche, el viento cambió. El agua golpeaba la costa con un ritmo más seco, más profundo. El mar respiraba distinto. Tomás salió de la cabaña y escudriñó el horizonte. La luna se ocultaba tras nubes pesadas y oscuras. Aún no lo sabía,
pero aquella sería la última calma antes de la tormenta que cambiaría su vida para siempre. El sol apenas despuntaba cuando Mateo bajó al muelle con paso decidido. Ya no era un niño. Había crecido fuerte, con la mirada llena de sueños y el corazón impaciente. Tomás lo siguió a distancia, observando cómo lanzaba las redes con una seguridad nueva. Y en su silencio, sintió una mezcla de orgullo y un miedo profundo. «Hoy quiero salir solo», dijo Mateo mientras amarraba la cuerda del bote. Tomás lo miró sin responder. El mar parecía tranquilo, pero él conocía esa calma falsa, esa quietud que precede al caos. «No es un buen día para ir lejos», dijo al fin. «El viento ha cambiado». Mateo soltó una risa leve, teñida de impaciencia. «Padre, el mar no cambia. Solo cambia el miedo en el corazón de los hombres». Tomás apretó los labios. «No hables de lo que no conoces, hijo. El mar no perdona la soberbia». El muchacho dejó la red a un lado, molesto. «No quiero ser como tú, padre». Esperando una calma que nunca llega. El silencio que siguió pesó más que el rugido de las olas. Tomás se acercó despacio, con el dolor marcado en el rostro. «Y tú terminarás siendo tragado por la tormenta que tanto buscas», dijo sin levantar la voz. Mateo lo miró a los ojos, con ese fuego que solo tienen los jóvenes cuando creen que la vida les debe algo. «Prefiero ahogarme intentándolo que quedarme aquí, mirando cómo la vida pasa». El viejo suspiró. Sabía que no había forma de detenerlo sin romper algo más profundo que una simple discusión. Pasaron unos segundos que para Tomás fueron una eternidad. Quiso decir 1000 cosas, advertencias, súplicas, pero solo alcanzó a murmurar: «El mar te enseñará lo que yo no pude». Durante el almuerzo apenas hablaron. Mateo comía rápido, ansioso. Tomás lo observaba y recordaba cuando el niño se dormía sobre sus rodillas, mientras él le contaba historias de barcos y estrellas. Ahora, ese mismo niño soñaba con desafiar todo lo que él temía. Al caer la tarde, el cielo tomó un tono grisáceo y plomizo. Las gaviotas volaban bajo, una señal inequívoca de mal tiempo. «Mañana no saldremos», dijo Tomás con firmeza. «Tú ves tormentas donde solo hay nubes», respondió Mateo, ya fastidiado. El viejo no contestó. Solo miró el mar, intentando descifrar el mensaje que le estaba enviando. Esa noche, cuando Mateo ya dormía, Tomás encontró a su hijo hablando con Julián, otro joven marinero del pueblo. Ambos sonreían mientras preparaban un pequeño bote. «¿A dónde van tan temprano?», preguntó Tomás, aunque su corazón ya conocía la amarga respuesta. Julián respondió con la confianza de quien aún no ha aprendido a temer. «El mar está quieto, Tomás. Perfecto para pescar antes de que cambie el tiempo». El viejo no devolvió la sonrisa. «El mar nunca está perfecto, muchacho. Solo espera el momento de probarte». Mateo intervino, desafiante. «Será una salida corta, padre. Volveremos antes del mediodía». Tomás negó con la cabeza, suplicante. «No salgas hoy, hijo. Por favor. El viento no huele bien». Mateo soltó una carcajada. «Siempre dices lo mismo. Si viviéramos de tus presentimientos, ya habríamos muerto de hambre». «El mar no perdona la prisa, Mateo», insistió el viejo, su voz temblando. «Ya soy un hombre», gritó el muchacho. «No necesito tu permiso para pescar». Las palabras golpearon a Tomás con más fuerza que cualquier ola. Julián apartó la vista, incómodo. El viejo sabía que si insistía, su hijo se iría igual, pero con el corazón lleno de odio. Y prefirió perder una discusión antes que perder a su hijo para siempre. «Haz lo que quieras», dijo al fin, con la voz apagada, rota.
Desde la puerta de su cabaña, lo vio subir al bote. El motor rugió, y la pequeña embarcación se alejó, rompiendo el reflejo del agua. Tomás se quedó mirando hasta que se convirtieron en un punto diminuto en el horizonte. Sintió un nudo en el pecho, el mismo que había sentido la noche en que murió su esposa. Ese tipo de dolor que no tiene lógica, pero que siempre acierta. Mientras el bote desaparecía, el viento cambió. Una corriente fría sopló desde el sur, y el cielo comenzó a oscurecerse. Tomás levantó el rostro y murmuró una oración que se perdió en el viento. A veces, el amor no es soltar, es saber detener a tiempo. Pero el mar ya había decidido. La tarde cayó sin aviso. El cielo se volvió de un gris profundo y el viento empezó a soplar con una furia creciente. Tomás salió de su casa, con el corazón en un puño. En el horizonte ya no se veía el bote, solo el agua oscura, agitada, como una bestia despertando. Los pescadores más viejos guardaban sus redes en silencio. Las gaviotas habían desaparecido. Uno de ellos se acercó a Tomás. Tu hijo salió con Julián, ¿verdad? El viento del sur está subiendo. Si no regresan pronto, no volverán. Tomás corrió al muelle. El mar rugía. Las olas golpeaban la costa con una fuerza que hacía temblar la madera. Gritó el nombre de su hijo una y otra vez, pero el viento se tragaba sus palabras. Mateo. Mateo. Una ola gigantesca lo derribó. El agua helada lo cubrió por completo. Cuando logró levantarse, solo podía mirar el mar, impotente, con los ojos vacíos. La tormenta estalló. Relámpagos partían el cielo y los truenos hacían vibrar la tierra. Tomás quiso lanzarse al agua, pero dos hombres lo detuvieron. No, Tomás, te va a matar también. Él forcejeaba, gritando con desesperación, es mi hijo, déjenme. Pero el rugido del mar era más fuerte que su dolor. Las horas pasaron como una tortura. Cuando el viento al fin cesó, el silencio fue aún más cruel. La tormenta se había llevado el ruido, las voces y la esperanza. Solo quedaron restos de redes, trozos de madera y un zapato flotando en el agua. Al amanecer, hallaron el cuerpo de Julián en la playa. Apenas respiraba. Tomás se arrodilló junto a él. ¿Dónde está mi hijo?, preguntó con la voz rota. Julián intentó hablar, pero solo pudo mirarlo. Su mirada bastó. El viejo entendió. El mar no se lo había devuelto. Tomás cayó de rodillas, con el rostro contra la arena mojada, cavando con sus manos sin sentido, como si buscara a su muchacho bajo la tierra. Y entre el ruido del oleaje, su voz se quebró, no en un lamento, sino en un juramento terrible: si el mar no me lo devuelve, le quitaré algo a cambio. Ese día, el amor que lo sostenía se transformó en la rabia que empezaría a consumirlo. Pasaron los días, pero el mar seguía rugiendo en la mente de Tomás. El sonido de las olas se había vuelto su castigo. Dejó de pescar. Su red colgaba en la pared, seca y cubierta de polvo, como un monumento a su dolor. Por las noches, caminaba hasta el muelle y se sentaba frente al horizonte oscuro. Hablaba solo, susurrando al vacío: me lo quitaste todo. Te llevaste lo único que era mío. Una tarde, encontró a Julián apoyado en una muleta, con el rostro cubierto de culpa. Yo lo convencí de salir, dijo el muchacho con voz temblorosa. Si quieres culpar a alguien, cúlpame a mí. Tomás no respondió. Solo caminó hacia él lentamente, con un cuchillo en la mano. Cuando estuvo frente a Julián, levantó el arma. El joven no se movió. Hazlo, susurró. No merezco seguir vivo. Tomás se quedó inmóvil. El mar golpeó una vez más contra las rocas, y en ese ruido, algo se quebró dentro de él.
El cuchillo cayó al suelo. Ni Dios me detendrá, dijo con la voz apagada. Pero hoy no será con tus manos que pagarás. Desde entonces, su vida fue una vigilia de odio. Hablaba con el mar como si fuera un enemigo al que había jurado destruir. La gente del pueblo lo evitaba. Está muerto en vida, murmuraban. El mar se había convertido en el espejo de su rencor. Se prometió que algún día, de alguna forma, lo haría pagar. Los años pasaron, blanqueando su cabello y encorvando su espalda. Para Tomás, el tiempo se había detenido el día de la tormenta. Cada amanecer, caminaba hasta el muelle y se sentaba en el mismo sitio donde había visto a Mateo por última vez. Julián vivía en los límites del pueblo, consumido por una culpa que lo envejecía más rápido que los años. A veces sus miradas se cruzaban, y el silencio de Tomás era una condena peor que cualquier golpe. Una noche, muchos años después, el viento cambió de nuevo. El cielo se tiñó con el mismo gris pesado de aquella tragedia. Los viejos del pueblo lo sintieron. Se viene otra tormenta, murmuraban. Y Tomás, desde su choza, lo supo antes que nadie. El olor del aire, el rugido del mar, la misma promesa de destrucción. Caminó hacia el muelle. Los pescadores corrían para asegurar sus barcas. Y entre ellos, vio una figura familiar, Julián, más viejo, luchando por sujetar su bote. Un trueno partió el cielo. El corazón de Tomás latió con una furia que creía dormida. Era como si el mar le hablara: aquí está. Te lo devuelvo para que cobres tu deuda. Las olas crecieron. Julián resbaló y su cuerpo cayó al agua. Nadie se atrevió a saltar. Tomás lo vio luchar, hundiéndose. Era el momento que había esperado toda su vida. El mar cobraba la deuda por él. Podía quedarse ahí, mirando. Podía dejar que el agua hiciera justicia. Pero entonces, una voz pequeña pero viva atravesó su mente. No era un recuerdo, era una presencia. Papá, el mar no guarda rencor. Era la voz de Mateo, tan clara que el viejo cerró los ojos con dolor. El odio y el amor lucharon dentro de él. Podía dejarlo morir, pero sus piernas se movieron solas. Dejó caer su bastón y corrió hacia la orilla. El viento lo empujaba, las olas lo golpeaban, pero siguió adelante. No, mar maldito, gritó con todas sus fuerzas. No te llevarás otra vida. Y se lanzó al agua helada. Cada brazada era una batalla. Vio a Julián hundirse. Lo alcanzó, lo agarró por la camisa y luchó contra la corriente. Exhaustos, llegaron a la orilla. Julián cayó inconsciente sobre la arena. Tomás se arrodilló junto a él. Por primera vez en años, no sentía odio. Solo sentía un cansancio profundo y una paz extraña, como si algo dentro de él, al romperse, finalmente lo hubiera liberado. Julián yacía pálido, casi sin vida. La justicia que Tomás tanto había pedido estaba frente a él. Podía simplemente no hacer nada. Pero la voz de su hijo volvió a su mente: papá, no dejes que el mar te cambie. El viejo apretó los puños. Todo su ser gritaba: déjalo morir, pero algo más fuerte, algo más humano que el odio, lo impulsó. Colocó sus manos temblorosas sobre el pecho de Julián y comenzó a presionar una y otra vez. Vamos, respira, maldito, gritaba entre sollozos. Respira. Entonces, Julián tosió. Una bocanada de agua salió de su boca. Abrió los ojos, confuso. Lo primero que vio fue el rostro de Tomás, llorando. No de tristeza, sino de alivio. Quedaron en silencio, solo sus respiraciones entrecortadas y el murmullo del mar, que ahora parecía más calmo. Tomás se dejó caer de espaldas sobre la arena.
Ya basta, susurró. Sintió que algo se apagaba dentro de él. No el amor por su hijo, sino la necesidad de sostener el odio. Descubrió que lo que realmente lo unía a Mateo no era la rabia, sino el amor que había intentado enterrar bajo ella. Por primera vez en mucho tiempo, solo sintió paz. Al amanecer, con el mar en calma, Julián rompió el silencio. ¿Por qué me salvaste? Tomás miró el horizonte. Porque el mar ya cobró su deuda, dijo suavemente. Y porque yo ya no quiero morir ahogado en mi propio odio. No puedo perdonarme, murmuró Julián. Yo tampoco podía, respondió Tomás. Pero el rencor no devuelve a los muertos, hijo. Solo entierra a los vivos. El viejo pescador tomó un puñado de arena y la dejó escurrir entre sus dedos. Durante años creí que el mar era mi enemigo. Ahora entiendo que el enemigo era yo mismo. Días después, el sol salió tímido sobre la aldea. Tomás caminó lentamente por el muelle. Llevaba en sus manos la red vieja, la que no tocaba desde la muerte de su hijo. Empujó su pequeño bote al agua y el sonido fue como un suspiro largamente contenido. Subió y lanzó la red, con manos cansadas pero seguras. El viento, el mismo viento que una vez le trajo la muerte, ahora le acariciaba el rostro con calma. A lo lejos, Julián lo observaba. Sabía que aquel gesto no era una simple pesca. Era un perdón lanzado al agua, una despedida sin palabras. El viejo pescador cerró los ojos y respiró hondo. Sintió el sol en la piel, el vaivén del bote, el murmullo del agua. Todo lo que antes había odiado, ahora sonaba como una oración. Por un instante, creyó ver en la superficie del mar el reflejo de su hijo, sonriendo. No intentó tocarlo. Solo asintió con respeto, como quien comprende finalmente una lección demasiado grande. Dejó caer los remos, y mirando el horizonte dorado, sus labios apenas formaron una frase. Gracias por devolverme la paz. La verdadera venganza contra la oscuridad del dolor no es añadir más oscuridad con el odio, sino encender una luz. Y esa luz es el perdón. El perdón no borra el pasado, pero te devuelve la paz que el rencor te quitó, permitiéndote volver a navegar. Que la paz que Tomás encontró en la orilla del mar llegue también a tu corazón y al de los tuyos. Si crees que esta historia puede ser un faro para alguien más en medio de su propia tormenta, compártela. Al hacerlo, no solo compartes un relato, sino una bendición de esperanza. Gracias por escuchar. Ve en paz.